Salam alaikum, عواشركم بروكا. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. وصفة اليوم هو سلو. Aujourd'hui, on va préparer ensemble un slo healthy. Le plus healthy que je puisse faire, c'est en fait, on va joindre utile à l'agréable. On va utiliser une recette traditionnelle, mais on va essayer de la faire en fait le plus healthy possible. اليوم غادي نحاولوا نصاوبوا سلو بالطريقة التقليدية المعروفة العادية جدا، غير غادي نحاولوا المكونات نبدلوهم باش نحصلوا على واحد سلو اللي غيكون صحي بزاف. اول حاجه كيف كتلاحظوا هي الدقيق. انا ما استعملتش الدقيق العادي، استعملت هنا الدقيق الكامل بالنخاله ديالو. غربلتوه ماشي غربلتلو، وحيدت له النخاله الغليظه. عندي هنا كيلو ديال غنستعمل كيلو، يعني زدت شي شويه باش حيدت له النخاله الغليظه، وكنحمر فيه في الكوكوط. كيشد لي تقريبا واحد 45 دقيقه على نار مهيله، وانا كنحرك ونعاود. Donc, première des choses, j'ai remplacé la farine blanche par de la farine complète. Et je la mets dans ma cocotte et je commence à la faire dorer. Ça me prend 40 à 45 minutes à peu près. Donc, en même temps, je fais dorer les graines de sésame et les amandes entières avec leur peau. Toujours 1 kg d'amandes et 1 kg de graines de sésame. في نفس الوقت خديت كيلو ديال الجلجلان البلدي اللي حمرته، وكيلو ديال اللوز البلدي اللي تا هو مسحته مزيان وحمرته بالقشره ديالو. ها هما العناصر عندي كلهم موجودين كيف كتلاحظوا. هو الدقيق، ها اللوز ديالي. اللوز غادي نحيد منه، مش غنحيد منه، غادي نبدا نطحنو كله. غادي نطحنو، غناخذ منه واحد تقريبا 150 غرام اللي نخليها مهرمشه، والباقي غنطحنو مزيان. في نفس الوقت انا غندير هنايا واحد 100 غرام فقط ديال الزبده اللي غادي نديرها تذوب على شكل بوغ نوازيت. Donc, en fait, j'ai pris tous mes éléments, ils sont prêts. Donc, la farine, elle a été dorée. En plus, j'ai fait dorer 1 kg de sésame, puis 1 kg d'amandes. Et j'ai mis le kilo d'amandes après l'avoir doré à mixer. Genre, je prélève à peu près 100 à 150 grammes juste concassé, et le reste, je le mixe jusqu'à ce qu'il lâche ses huiles. En même temps, je mets 100 grammes de beurre à fondre pour obtenir en fait un beurre noisette. كيف لاحظتوا انا درت الزبده هنايا ديال الذوب، وها هو اللوز ديالي. من بعد ما كيطلق الزيوت كنطحنو مزيان، يعني راه حيدت، انا ما وريتكمش المقطع اللي حيدت واحد 150 غرام ديال اللوز مهرمش، والباقي كنبدا نطحنو حتى يرجع ليها كسائله، تيطلق جميع الزيوت. فوالا. دونك les amandes ont lâché toutes leurs huiles. Donc je les enlève, je les mets avec la farine درتهم مع الدقيق ديالي اللي وجدت. بالنسبه للجلجلان وكذلك ومثال، حيدت منه واحد 150 غرام، والباقي غادي نطحنو حتى يرجع بحال اون بات. Donc pour les graines de sésame, c'est la même chose. J'ai prélevé à peu près 200 grammes, et le reste, je vais aussi le mixer jusqu'à ce qu'il lâche toutes ses huiles et qu'il devienne une pâte que je pourrais mélanger. Voilà. Pourquoi je l'ai fait mixer comme ça? Pour ne pas en fait utiliser trop de matière grasse. علاش انا كنطحنهم هكذا يعني حتى كيطلقوا الزيوت ديالهم، باش ما نستعملش الماده الدهنيه كثيره. كنستعمل يعني انا غنكتفي بديك 100 غرام فقط. غندير هنا 2 معلقات ديال النافع، 2 معلقات ديال حبه حلاوه، و2 معلقات كبار ديال القرفه. هادشي كله عندي مطحون مزيان ومغربل. Donc, je vais ajouter 2 cuillères à soupe d'anis vert, 2 cuillères à soupe d'anis étoilé, plutôt d'anis normal, et 2 cuillères à soupe de cannelle moulu, bien sûr. غادي نضيف معلقة صغيرة ديال الملحة، تكون ممسوحة ماشي بومبي. Donc, je vais ajouter une cuillère à café de sel, une cuillère à café grasse. Et puis ici, j'ai de la gomme arabique, 6 ou 7 graines, que je vais écraser dans mon mortier avec une cuillère à café, ou même pas, une demi-cuillère à café de sucre. انا هنا عندي 7 ديال الحبات ديال المسكه الحره اللي غادي نحاول ندقهم مع واحد نص معلقه صغيره ديال السكر باش يدقوا لي مزيان، وغادي نضيفهم للخليط ديالي او الخليط ديال السلو اللي راني كنوجد فيه.
Donc voilà, je vais bien moudre mon mélange et je vais l'ajouter à tous ces éléments. Comme je vous ai dit, le sel. Et là, je vais essayer de mélanger. Vous pouvez mélanger à la main si vous voulez et le pétrir. Moi, en fait, je vais le mélanger rapidement pour le pétrir dans l'appareil ou dans la machine ou dans le pétrin, comme vous voulez. انا هنا بديت كنخلط غادي نخلط غير بيديا. تقدروا تدلكوه غير بيديكم، وإلا بغيتو ديروه في العجانه كيسهل عليكم الصراحه. انا غير غادي نخلطو، ما غاديش ندلكو بيديا صراحه، وغادي نديرو من بعد في العجانه باش يتعجن مزيان ويطلق يطلق الزيوت ديالو. الا لاحظتوا هنا راه باقي ما زدتش السكر، انا ما غنديرش السكر، غندير العسل. دونك si vous voyez ici, si vous avez remarqué, j'ai pas encore ajouté de sucre en fait, parce que tout simplement je vais ajouter du miel. دونك دلكتو مزيان وغادي نبقى نضيف، غادي نرجعوا للعجانه. هانتوما شوفوا القوام ديالو، regardez la texture avant que j'ajoute de la matière grasse. الا كان كيعجبكم هكا راه تقدروا تكتفيوا به هكا، ما تزيدوش الزبده. انا غادي نرجعو في العجان وغادي نضيف له في نفس الوقت العسل. الكونتيتي او الكميه كلها اللي درت انا غادي نزيد لها 4 المعالق كبار ديال العسل، وغادي نضيف لها هذاك 100 غرام ديال الزبده اللي ذوبت نوازيت. دونك pour la quantité de sello que j'ai préparé, je vais leur ajouter 4 cuillères à soupe de miel et bien sûr 100 grammes de beurre que j'ai fait fondre en beurre noisette. الا كنت بغيتو ما تستعملوش نهائيا الماده الدهنيه، راه تقدروا تنقصوا الكميه ديال الطحين عوض اولا ديال الدقيق الكامل، عوض ما ديروا كيلو ديروا 800 غرام صافي. في الاخير ملي تخلطوا جميع العناصر كنزيد داك الججلان اللي خليته صاين وداك اللوز اللي خليته مهرمش وكنخلطهم مع العناصر كيف كتلاحظوا. Donc voilà, à la fin, après que j'ai repétri mon mélange et que j'ai bien mélangé avec le miel et le beurre noisette, j'ajoute les amandes concassées et les graines de sésame que j'ai laissées de côté et je mélange bien. Si vous ne voulez pas ajouter de beurre noisette à la fin, vous pouvez diminuer la quantité de farine, utiliser juste 800 grammes à la place de 1000 grammes et vous n'aurez pas à ajouter de matière grasse. Et voilà, mon sello healthy, il est prêt. J'espère que la recette vous a plu. D'ici que vous la testiez, je vous dis à très bientôt. نتمنى ان وصفه السلو ديال هذا العام عجبتكم. حاولت كيف ما نقولوا نديروا الاصاله والمعاصره، وصفه تقليديه، وحاولت نغير فيها شويه حويجات. جاب لذيذ بنين. نتمنى ان الوصفه ديالي نالت الاعجاب ديالكم وتقدروا تجربوها. ما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير.